Kali ini kita akan review singkat seri Keychron versi budget. Versi ini sama kayak seri B1 Pro atau B6 Pro series yang tipenya dimensinya itu agak tebal seperti kayak keyboard mechanical. Ini dia versi B33 dan B36. Ini keyboard wireless Keychron yang sudah dibekali dengan 3 koneksi, sudah ada program software juga, dan sudah kompatibel ke semua sistem. Dan ini dia penampakan dari Keychron B33. Ini tampakan depan dan ini tampakan belakangnya. Ada kickstand yang bisa di-adjust ya. Ini look-nya sama ya, dia hanya beda dari ukurannya aja. Untuk B33 ini memiliki layout 80%, dan untuk versi B36 ini memiliki layout 100%. Dan ini enteng, jadi kalau kalian mau bawa kemana-mana ini masih enak banget. Kebutuhan kalian di sini yang WFA terutama. Kedua tipe ini menggunakan switch scissor mechanism, yang mana suara yang dihasilkan ini silent. Kemudian kedua versi ini memiliki kapasitas baterai Bluetooth 800 mAh. Ini bisa bertahan selama 320 jam, atau ya kurang lebih 2 minggu. Jadi bisa leluasa buat kalian terutama yang menggunakan keyboard selalu portable. Dan ini fleksibel untuk kalian yang mau pakai di macOS, Windows, atau kalian di sini mau pakai iPad iOS, ataupun juga di tablet Android, begitupun juga dengan perangkat handphone, itu bisa ya. Dan ada juga koneksi kabel dan juga dongle yang polling rate-nya di 1000 Hz. Dengan actuation-nya ini mencapai 2 mm. Kedua versi ini bisa diprogram sehingga kalau kalian mau gunain ini keyboard supaya lebih advance lagi, kalian bisa program menggunakan Keychron Launcher. Langsung aja kita tes suaranya. Jadi, secara keseluruhan, ini menjadi pilihan yang menarik untuk kalian yang mencari keyboard wireless, fleksibel, senyap, dan juga terjangkau.